Ayab ti panagdaydayaw, kantaan nyo ti Apo, da kay amin nga agnaed iti daga. Bigbigen nyo at ti Apo ket Diyos, iso tinamarswa kada tayo, ket kukwa na tayo, wen tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Sumragkaya napnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo mapan iti santuaryo na. Agyaman kay kankwana, itanokyo tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon, awan inggana ti ayat na, agnanayon ti kinapudno na. Himno a panagdaydayaw kantaen tay ti agkantatay amin. Kantatay amin, Alleluia, Amen. Dayaw Jesus ari, Alleluia, Amen. Ti puso ken ti mek, yeb kas na ti ragsak, dayawen ayat na. Alleluia, Amen. Itangat ti puso, Alleluia, Amen. Langit punwen dayaw, Alleluia, Amen. Jesus kadwa gayem, umay nga agtahen, ayat ti agipus, Alleluia, Amen. Dayaw ti Diyos ita, Alleluia, Amen. Biyagawan gibus na, Alleluia, Amen. Diyay langit at taeng, madayaw imbag na, kanta madayon, Alleluia, Amen. Kararag tayo kabsat. Amami nga nasantuan, agyaman kami, taindikan na kami, tinapintas nga salunat, iti daytoy nga aldaw, tapno umay kami manin agdayaw, ken agyaman ken ka, gapu iti kinaimbag mo kada kami nga anak mo. Agyaman kami o Diyos, iti makalawas nga panangtarabay mo kada kami, ken panangted mo kada kami, iti napintas nga salunat, ken pigsa. Bayat nga rod o Apo, iti panagtultuloy mi nga agdayaw, ken ka, iti daytoy nga kanito, dawaten mi, ti Espiritu Santom nga mangidalan kada kami. Bendisyonam iti anak mo nga mangiburay iti sasaom, tapno mangted kada kami tinamnama, ken mangpapigsay iti pamanagpamati mi ken ka. Pakawanen na kami nga rod o Apo kadagiti babak nga naaramidan mi iti sangwanam, dagitoy iti pakidawat mi tinapateg anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Ken kagtalekak, manlubot na yan, ispalenak, nenggem ununoy ko, ugasam to'y puso, agikwaem Apo daytoy biyak ko. Amen. Agtugaw tayo. Good morning!
Uy, napigsa ti sungbat da. Madayaw ti Apo ti presensya ti magtungkal may sa kada tayo itakakabsat. Anya na nagpinta sa makita kayo. Ti dayto nga aldaw tagsapa. Kanigiti aday ti online. Good morning kan kakabsat. Sapay ta ti Apo. Ipaahin nati special nga parabor na kan kakas. Makipagdaydayaw ka. Dito'y Knox United Methodist Church, Ilocano Worship. Kastamot, kada kayo kakabsat nga da dito'y uneg ti kapilya. Ti special a parabor ti Apo, ipaay na kumaka na kayo. At dala lagi ti sumagmamanong pakaamo ka datay kakabsat. Kalpasan ti panagdaydayaw tayo iti Ilocano, iso iti ipapanijay ayan da kabsat nga Marilyn ta natay ni mamang na ti tentative nga kuna nga schedule ti pumpun kat inton Martes. Nga maamuan to pala ng madamdama ti final nga schedule. No pay kasta napinpintas diyan suggest natin nga ti oras ti papan tapno kasmay sa kongregasyon ket makipagladingit tayo kan kuana ken kanakwada ket kalpasan ti Ilocano service. Originally ti inplano ken iso ti in message ko ken kabsat nga Marilyn ket inton ko mamalem alas 2. Tadda ngamin council planning o council meeting itata ngem napimpinta sa jay makahabol tayo pa lang nga council officers iti council meeting itong madamdama. Dahil kat, again, tapno, adu ko ma. Adda ko ma, dagiti kamkamang ti Ilocano service nga, makadwak nga mapan ag-service di jay burol ni nanang na. Di kabsat nga Marlene, kat manipod idi si mang patak dito, iso ti kadwami ka ni Ate Anselma nga agbisbisita. Iso actually ti may sakay ti agi-schedule no sino dagiti bisitaan. And she's been doing that faithfully. Iga po na, kas iglesia nasayaat nga, iti daytoy kanito ti panagladingid da, intay kadwaan ida, intay andingayan ida. May kadwa kakabsat, iti daytoy abulan iti kinamapagtalkan, Stewardship Month, ti tema tayo iti na panadumigo ket joyful worship. Naragsak a panagdaydayaw. Ita, joyful service. Naragsak a panagserbi. Inton Domingo, joyful giving. Kat iso mo ti panaka panangitid tayo, iti dayjay special offering tayo, no joyful giving offering, special offering tayo. At da di slides tayo ti daytoy? Do we have some slides on this? Iti daytoy a Domingo kakabsat nga panang rambak tayo ti joyful service at the form nga naisapit iti liturgy tayo. Daytoy joyful serving form saan nyo kading aliplipatan nga isurat tinagan nyo dita ti tawen nyo nun niya a service si pagatatenderan nyo contact number ken email address wano Facebook account apay tapno amumi no anya ti kasano ti mang follow up kada kayo adadtoy iti form i-check yo, checkan nyo, digitay, ati amuyo kat iso ti pangayaban ti Diyos kada kayo. Iti nurture under worship, preaching, liturgies, offering steward, communion steward, choir, present worship, instrumentalist, vocalist, dance ministry. Kasama ti CE, Sunday school teacher,
Bible study teacher, care group, or cell group leader. Membership care, visiting team. Stewardship, money counter. Outreach, doktor kakadi, nurse, medtech, adapay, wano adakay ti sa bali nga medical profession. Campus ministry, kahit mo kadi tagbaling nga campus ministry coordinator, kano sa dinong eskwelaan. Loading ministry volunteer, calamity response volunteer, witness, communication ministry volunteer, evangelism, lay evangelist, lay servant ministry, kas lay servant kan lay speaker, discipleship group leader, prayer intercessor. Kano dapat kayat yung mapanunot yung mabalin nga pagserbi kana po Dios. Mabalin yung ikabil dita. Ay mabalin yung ikabil dita. Nakai rapid maten iti liturgy tayo, bulletin tayo, ti listaan dagiti tithers, pledgers tayo, kan dagiti ng Thanksgiving offering da this Sunday. Manipo dita, every Sunday makita tayo dayto eh. Kaspaset iti kinamapagtalkan tayo. Next. Kastina ko nakita tayo kakabsat. Intong Domingo, next Sunday will be our Joyful Giving Sunday. And we have our special offering. At the special offering tayo no Domingo. Our Joyful Giving offering. Kaninton September 11, iso iti Recognition Sunday tayo. No, napansin nyo, sino kada kayo ti saan pa yung miyembro iti chat room, iti Ilocano service. Ilocano worship, Ilocano Bible study, kada dumapay, at chat room ti Ilocano worship service. At the Google form, nga inpasak di jay, para iti Recognition Sunday. No adda honor, dagiti anak apo kuyo, mabaling ka di nga i-submit yu, i-fill up yu da nga Google form mo naan, itawag yu, wano i-message dak, no hanyo mo ti fill up dyan ti Google form, wano awan ti naawat yu Google form, i-message dak, itawag dak, tapno, mairaman ti naganda, dagiti anak, kanakanyo, apo kuyo, into Recognition Sunday. Ti Recognition Sunday tayo kat into September 11 nga, iti panagi-submit kay iti listaan kat aging gain ton August 28. Kastamad kakabsat, September 4, rambakan tayo ti Senior Citizens and Grandparents Sunday. Sino dagiti dual citizen dito yan? Itayag natin yung mana, dagiti dual citizens. Dagiti senior citizens dito eh. Ayan. Intun September 4, nailatang daytoy a Domingo para kada kayo. Ti theme ti daytoy Senior Citizen Sunday or Grandparents Sunday. Ori no hanggang nga senior citizen ngam no ada apom, daytoy ket paramot ken ka. Ti tema ket Senior Sunday, it only gets better as you get older. Uy. He gets, kaskan Jesus, he gets sweeter and sweeter as the days go by. At the online fellowship, ti senior citizens and grandparents into no September 4. At the contest na daytoy. Anya ti contest na daytoy. Recreation of throwback photos. Ayan. Ulitin nyo, i-recreate nyo, dagijay, picture nyo, idi ugma. Idi ugma, ya. Ulitin nyo nga, ulitin nyo tag-picture nga kas,
postura kas iti di picture yu dubing kayo. This is open to all senior citizens of the church. Ti mapili nga picture, throwback picture, more than 10 years ago, the older the better. Ada premyo na. Ada premyo na. Kasamot nga, ada pa dagiti da duma online games nga maarami dinton September 4. Kasrambakan tayo ti grandparents kan senior citizen Sunday. Kakabsat inton malam, kalpasan ti pangaldaw, rugyanan nga i-present dagiti program of ministries or program of ministries tayo. Hopefully at exactly 1 p.m., the church council will convene at the Holy Club para iti dayto nga presentation of programs of ministries or ministry plans. Kaninton August 28 isuti panangipresentar nga agtultuloy kay iti ministry plans tayo. Pamana ni obispo. Anya kadida ito yung pamana ni obispo. Media team. Buya intay kadida ito yung short clip. Iti may papanti pamana ni obispo. Mamaya, sige. Since ito na yung nandito, kas pa ng rambak ti distrito ti stewardship month, at na maangay lecture iti may papanti stewardship inton August 20, ijay Valenzuela United Methodist Church, 8 a.m. to 1:30 p.m. Let us encounter our loving God. Biglang napukaw. Biglang nawala. Let us encounter our loving and generous God who owns everything. The registration fee kat 50 pesos. The tema ti dayto yung lecture kat the master owns everything. Jam amo no sino dayta lecturer dita. Agkikita tay kadi ditoy iglesia tapno gigiddan tay nga mapansay jay Valenzuela. Sapay taado tayo. Ti Valenzuela UMC kat ti inted nga listaan kat 20 ti ay agatendar. Sapay tad ado kumataga putoy naks. Saan la ko mga 20. Kadagi tayo makabael nga agderecho sa jay na pintas mo no kikita tayo sa jay. Sa bagay hanatay amin kabaelan nga ilugan da jay Grandia. Malaksid no adda kayat nati ag sakay ja tuktok. Kata kumput ijay pili dabang agtartaray jalugan. Face to face da ito'y kakabsat. Awan sa iti Zoom link nanto da ito'y. Sublihanan tayo jay pamana ni obispo. Okay. Kabayatan na. Kablaawan tayo, dagiti agkasangay, dagiti birthday celebrators, si daytoy alawas. We have Christopher Guerrero, Reverend Fed de la Peña, ti asawa ti admin pastor tayo, Lilibeth Militante, Lucy Tesler, Ariel Nera, Ruth Plata, Janela Yap, Juan Miguel Gonzalez, Zelna Del Rosa, Jeneline Yap, Dr. Janeline Gomez Sedutan,
Ruel Navarro, Starlane Landingin. Kuya Noli, happy birthday dyan lahat sa langit. Uray kayo madad dyan langit, hanggat may raman pa yung makablaawan na yan. Kastamat nga, kablaawan tayo, dagiti mga ngayt anniversary, ti kalaysada, ti daytoy alawas. Sino ka diti wedding anniversary ka na kayo, ti daytoy alawas? Sino tag-birthday ka na kayo nga dito ita? Do we have our birthday celebrants or celebrators here? May dawat man nga may dito'y sangwanan. Yes. Umay kayo dito'y tapno maikararagan kayo. Kasamot kayo ti mga ngay ti anniversary ti kalaysada. Dito po, birthday celebrants. Ulo. Ni Teacher Elena Ferrer. Teacher, pwede po bang dito kayo sa harap at nang maipanalangin namin kayo? Dita ka, ate. Ayan. Wedding anniversary celebrators. Sige. Let us pray. Kararag tayo. Agyaman kami ken ka, O Dios, ti daytoy nga oras. Agsipud ta sikat ti Dios, akadwami. Sikat ti Dios, manang bendisyon. At ito hapon ni Teacher Elena. Nangangay ti kasangay na. Dawatag kan kawapo nga bendisyon am kada ito nga anak mo. Agyaman kami ti baro tawon nga inkain paaykan kwa na. Pagasatom ka di suna, denggam ka di karkararag na. Salwadam ka di suna, agraman ti pamilya na. Iyada yung isuda tanyaman adidigra kan sakit o Diyos. Kastamot taramidem kay ti aming ipatpatig na. Bendisyonam ti pagsapulan da. Kastamot to apo taramidem kay ti amin nga agkasangay ti dayto alawas. Na inaganan mi man idaw no saan. Kaya nagiti mga ngayta ni Barsario ti kalaysada. Si kakadiwapo, tinangruna, amang bakod kadakwada iti ayat mo. Mang salaknib kadakwada. Ipaay mo met wapo. Ti sumbat kaligiti araraw kan karkararagda. Maminsan pa o Diyos. Ipaay mo, iburay mo ti pamedisyon. Aglaplapusan na parabor. Kan Teacher Elena, kan kita aming agkasangay, kan ag-anniversary kalaysa. Tinagan mo Kristo, dahil ito'y kararag mi. Amen, kan amen. Kantaan tayo man ti birthday song. Teacher? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday, Teacher. God bless po. God bless you. Palakpakan tayo mo. Ulit kakabsat, kayat na ti sumurot inton madamdama para ti DJ burol iti nanang ni Kabsat Marlene ipakpakamuyo kadi nga nasapsapa tapno ammo no kasano ti aramidan dyan ti lugan no makaanay day lugan tayo no hanga makanay
tapno mabalintay nga agremedyo ti pagluganan tayo. Huwag kang mawawala sa August 28, 7 p.m. Pamana ni Obispo, isang virtual concert para sa Narigat tagkas diyang agbuya. Mahirap yung manood na nakaganon iyo. Daytoy kas panangrambak ni Obispo Seri Francisco ti panagkasangay na, adam maangay amay sa ang online mo na virtual concert. Kati proceeds na daytoy, mapan iti pension fund, dagiti pastors kan deaconesses. Kakabsat, basit ti nabatin nga pundo ti pension fund, dagiti workers tayo. Amuyo ka di nga, ti pension fund, ti workers tayo kat 1,000 per year of service. Laeng. O sige, adatan. Huwag kang mawawala sa August 28, 7 p.m. Pamana ni Obispo, isang virtual concert para sa mga manggagawa. See you there! Ayan, see you there. August 28. Kaso nakita tayo, 1,000 pesos per year of service. Ti pension dagiti workers tayo. Dati nga 800 lang eh. Ngam na damag ko in nga to dan ti 1,000. Sapay tapudno dayjay. No, at the 50 years of service mo, kas pastor, iti awatam ti makatawan 50,000. Bingayam dayjay iti per quarter. Dayjay ti awatan ti pastor nga nagserbi iti 50 nga tawen. 50 divided by 4. 150 divided by 12. No, 50 nga tawen. Halos di pa'y makaanay nga igatang ti maintenance na. Kasano, no, 25 years lang. Kat kaadwan na, kat kasjay, 25 to 30. 40 years. Bingayam dayjay iti sang 12. Yung quarterly nga maawat da. Basit. Isu nga masapul nga agur-ur tayo ti dakdakila pundo para ti pension fund iti workers tayo. Tapnon to nag-retire ti pastor diakonisa at damat ang makaanay nga pagbiag da kanigatang dati agas da. So suportaran tayo kadi daytoy. Pamana ni Obispo, a virtual concert inton August 28 para iti pension fund dagiti trabahador tayo. Ti maminsan pa'y kakabsat na imbagag sa pagadete amin kat ti apo ti madayaw ti kadda tayo amin dito ita. Kada kayo nga dati online, ti apo ti madayaw ta isika, kaduami, iti panagdaydayaw dito'y NACS, United Methodist Church. Amen. Ti pan nakaibasa ti nasantuan asurat, masarakan jay daan nga tulag, jay libro ni Isaias 6 verse 1 gana 7 ket kastoy ti kunan. Ayaban ti Dios ni Isaias nga agbalin a propeta. Idi tawen apan nakatay ni Ari Uzias, nakitak ti Apo, si tutugaw iti nangato at trono na, agsaringgayad ti gayadan ti kagayna tintero a templo. Itilikmot na si tatakder dagiti mapapoy a parswa. Inem ti payak ti tunggal maysa, dua ti nangabong ti rupa, dua iti bagi, ket ti dua iti usarenda nga agtayab. Ipukpukkaw da iti tunggal maysa. Santo, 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 nasantuan ti Apo ang manakabalin amin. Napno iti lubong iti dayag na. Gapoy ti pigsa ti timek da, nadayeg ti fondasyon ti templo, napno ti mismo a templo iti asok. Kinunak, asi akpay, awanen iti namnamak, dakes amin nga gaon itingiwat ko,
ket agnaedak iti sidong dagiti tattao a narugit ken dakes ti tunggal ibalikasda. Nupay kasta nakitak dagiti mismo amatak ti ari, ti Apo ama nakabalin amin. Ti mayab ngay may kanyak, ti maysa kadagiti parswa, si igem iti beggang asinipit na ti altar. Insagid na ti beggang kadagiti bibig ko, ket kinunana. Naisagid daytoy kadagiti bibig mo, ket ita, nadalusan kan, ket napakawanen dagiti basol mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ti maikadwa, anasantuan asurat, ket masarakan di baro atulag, di libro ni Filipos 2:12 ingana 18, ket kastoy ti kunana. Agranyag tayo akasilaw ditoy lubong. Isut gapuna, ingutek agagayem, ano kasano ti kanayon a panagtulnogyo, idi addaak kada kayo, addapay kumaita, taawanak iti dennayo. Agtrabaho kayo as ipapasnek, ken nananay iti panagraem, ken panagdayaw yu iti Diyos, aging awan a pagkurangan ti panakaisalakan yu. Kan kanayon ngamin ngagtrabaho ti Diyos kada tayo, awan pagbalinen na kayo asi aayat ken madadaan agtungpal iti panggep na. Iti uray anyang aramiden nyo, di kay agtantanabutob wenno agsusupyat. Tapno awan pakababalawan nyo, ket nadalos kayo. Kas awan mulit na nga anak ti Diyos ngagnaed iti lubong, anapno iti agkakadakes ken managbasol at tao. Bayat iti panangipaayo kadakwada iti mensahe amang ted iti biag, agranyag kayo kadakwada akasilaw, tapno addanto panggapuak amang itangsit kada kayo, inton aldaw ti panagsubli ni Kristo. Tama ipakitan to anasaya at tinagbanagan ti amin, ti amin ang nagbanbanugak. Agragsak kak uray numasapol ang maibuyat ti darak, ang mainayon iti sakrifisyo, nga idaton ti pamatiyo ti Diyos, kastamet, amasapol nga gragsak kayo, ket makipagrag-o kayo kanyak. Ti sao ti Diyos. Item ti tinapay, ti biyag apo, ama ipay ito'y kararwa, kas panang tenmo jay, nen at may pay, kadagiti tao nabisinan. Amen. Ti Evanghelios kasinsurat ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 1, hingga 11. Iti na minsan, idiag taktakder ni Jesus ti igid ti danaw ti Gennesaret. Nagdidinuron dagiti tattaong masidag kuana tapno dumngegday ti sao ti Dios. Nakita na ti dua bangka iti igid ti danaw a pinanawan dagiti mangalap napaon ng buggo kadagiti ikatda. Limugan ni Jesus iti maysa kayo ti bangka. Ti kukwa ni Simon kat dinawat na kankwana ipatenga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bangka kat insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna kinunana ka ni Simon, ipatengam ti bangka kat iwayat mo ti ikat yu taagkalap kayo. Maestro insungbat ni Simon, nagpatpatnag kami ang nagkalap, awan pulos ti naalami, ngam no kasta ti kunam, iwayat ko dagiti ikat, inwayat da dagiti ikat, ado ti naalad ang ikan kat dandanila mabsang ti ikat da. Pinayapayan da nga ro dagiti kakadwada iti sa balya bangka, tapno mapanda tumulong kadakwada. Napandagitoy kat kinargaan da dagiti dua a bangka, aging ga anapnuda iti kastaunay nga ikan, kat nga ni dan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak, nagparintumang iti sangwana ni Jesus, kat kinunana, Apo, andaywan na, may saak ama nagbasol.
Nas daw ni Pedro kan dagiti kadwana, ti kaado ti nakalapan da. Nas daw madda Santiago kan Juan nga anak ni Zebedeo, isuda a kinakuyog ni Simon. Di ka agbutang Simon, kinuna ni Jesus. Manipod ita, taon ton ti kalapam. Insang at dadig iti bangka, pinanawan da amin, kat simurda ken ni Jesus. Kakabsat, ti ebanghelyo, ti Apo. Madayaw ka o Apo, Hesu Kristo. Bendisyonam katiki na pudno, tapno isutaraon ko, Apo, kas mangpukaw tiki na dakes ko, ketal na kenragsak masaraku. Amen.
Thank you, virtual choir. Thank you, choir, for that wonderful message of God's grace. Naimbag agsapa kada kayo kakabsat. Sige man, kita ekman datay kapintasan ti isem na kada kayo. Ayan. Nyata ako. Umisem ka. Okay. Sige man. Ulitin tayo man tayo ng Tatay Dila Sunday. Smile the heart, my dear Petachu. Tumagdar tayo. Ikatay nyo dagiti masyo mo na. Tapno maipakita yung tinapintas nga isam yun. And umisem ka na imbag aramid mo, ingatom tay mamitiya po, alaman wem takaabay mo, ket isamited mo. Faster! Umisem ka na imbag aramid mo, ingatom tay mamitiya po, alaman wem takaabay mo, ket isem ited mo. Smile! Ayan. Amen, amen. Anya na nagpintas, makita no, dagiti kakadwa tayo iti uneg ti iglesia, dagiti kakadwa tayo iti uneg ti pagtangan tayo, dagiti kakadwa tayo, dagiti dati kakabay tayo kat nakaisem. Di mat, naragsak. At dati may sa kanta ko na. Smile though your heart is aching. Uray no, di pusum ket agladladingit, umisem ka na ta. Ano, Ate Jean? Na Ate Jean ket 5 taon nga kadwa kay good sam ket. Nasdaawak ni, nagdakkel gayam da ito ubing nga binunyagak idin. Iti Domingo, naragsak apa nagdaydayaw. Itata naragsak apa nagserbi. Iti Filipos 2, 12, 18, saritaan na, masapon nga iti amin nga aramid tayo, awan ko ma iti panagdayamudom. Sino tinalay ng agdayamudom ka na kayo? Najay, makaring tayo tagsapa. Ate Aw. Makaring tayo tagsapa. Naladaw tayo nga nakariing. Ngam ni, maduktala tayo naladladaw pa'y at bimangon na kita kabalay tayo. Tanukan, agrugyan tayo tagdayamudom. Dahil dayamudom, hanton nga dayamudom. Pukaw ton. Natsyanan dyan bay-bay, di kayo pala bimango. Narunawan tamukat yun, di kayo pala bumango. Damukit, niya ka dito yung kabalayan na yan. Di na pa'y makadlaw. Syakmanin. Syakman lang amit agtraprabaw to'y balayan. Di pa'y tumulong dito kabalay ko. Aminin nyo, napadasan nyo tikas di di mat. No sika lang harot tinagluton,
Si kanto pala aginaw. Si kanto pala taglampaso uno sagad di balay. Si kanto pala ti agsibog ka ti masetas. Intunukan isaganam da kita malabaan. Si kalangro ti naglaban, nagisampayan, si kanto pala tagakas, si kanto pala tagkupin, kada plancha. Nataw ko na purwak. Siputan tayo kakabsat, nga, ti panagdayang modom, at dadakes, nga, resulta na. Ate aw. Dispensaram si katidad to'y sango eh. Narigat gayam ti adgan ti sango aya. Ni teacher. Sigurado napadasan mo ti teacher ti nagdaydayang mudom. Ado adaras. Lagi pun tayo man, ti kapadasan dagiti Israelita. Idiya dagiti Israelita, ni pinanawak da yung manuscript kon, di amon doon yan tot isarunokon, makamuna po Diyos. Idiya dagiti Israelita, kat salakan no, winawayaan ida ni Yahweh, manipod pa nakaadipan ijay Ehipto, nagkalkalautang da ijay desyerto iti 40 atawen. When the Israelites were freed from slavery in Egypt by Yahweh, they wandered in the wilderness for 40 years. Katiti kaadada sa jay, sandapay lang nakadadayo manipod ijay Egypt. Hindi makita da nga kumamkamat dagiti Egyptios nang rugidan nagdayamudom. Kunada, adatan dagiti Egyptians. Kasano tayo makalasat ngay? Apay, in panatayo ni Moses dito'y tapno, papatayan da tayo dagiti Egyptians. Nangag ni Moses dagiti nga dayamudom da, nangag ni Moses dagiti nga panagreklamo da, nangruna nangag ni Yahweh, nangag ni Apo Dios, dahil nga panagdaydayamudom, panagreklamo da. Insalakan ti Diyos ida, manipod iti panakatay, kan kayo iti dadu mga panusa iti Egypt. Dagiti Egyptians lang ti nakapadas iti dagiti plagues. Agraman ti panakatay ti firstborn, inaunang anak. That is that passed overnight. Linabsan ti anghel ti patay, ti balay dagiti Israelita, gaputa nakita na dagiti dara ti karnero, naipulagit iti dagiti hamba ti pagtanganda. So they were spared by the angel of death. Idi nga addada nga nakarwaren nawayawayaan dan manipod iti panangadipan ti Egypt kadakwada. Nakita dalang dagiti Egyptians nga kumamkamat, nagdayamudom da, nagreklamo na kanang po Diyos. Inpan na kami kaditoy, tapno mapapatay kami, baban kay iima dagiti Egyptians. Ditoy nga nangrugi ni Moses nga, uno ditoy, kinonsultan ni Moses ni Yahweh kat di dyan matenti panangbis ngay na dyan nalabaga away-bahay. Ngam, nakamay sadang puntusin. Kana po Diyos. Agdaldalyasat da. Di kuan kat, awanan ti kananda, awanan ti supply da.
Nagdayamudom da, hindi kan idan ni Yahweh iti. Tinapay manipod langit. Anyat nagan na dyan tinapay manipod langit. Mana. Sinaplayan idan ni Yahweh ti mana. God provided them the bread from heaven. Mana. Idi kwan, lumabas ti sumagmamanong aldaw. Naumada ti dayjay tinapay nga nagapulangit. Kaya't dati sida iti karne. Nagdayang mudom damanin awan la sa bali nga makanan aya. Sanda nga makontento. Nagrinugyan dat nagdayang mudom. Anya ti si Marno, ni Yahweh ni kan na ida iti. Anya, pugo, birds, pagamuan na damatnag, nabiyag pa'y mo, hamot ang anti, adama nagabilit ka di kwan ka fried chicken. Unaan, inasalin haan. At damapan kadakwada nga, adu mabilit, mapandala ag tiliw, kat iluto da. God provided them manna, God provided them meat. Gamti ka karuan nga panagdayamudom da. Hindi nga questiondan ti otoridad ni Moses, ni Miriam, ni Aaron, kan uray ti panakabalin, kan turay ti Diyos. Gaputi da ito nang ibaon ni Yahweh kay iti uleg anang kagat kadakwada. All because of their grumblings, God sent snakes to bite them. Kimonsulta ni Moses kan Yahweh kat kunana urnungam dagiti balitok da, dagiti pirak da, dagiti alahas da. Mga ramid ka iti korte ti uleg kat ikabil mo ti may isang poste. Ikabil mo ti tenga iti komunidad kat no siya sino man ti makagat ti uleg no kumita iti dayjay nga brazen uno tanso nga uleg nga na kay patak dariti poste umagasan. Ket napasamak da ita. Grumblings. Dayamudom lang nga dayamudom. Nung maminsan, nga pag nagdayamudom, okay lang. Ngam no kanayon ti dayamudom, kakabsat, siputan tayo. No tinagtipagtangan, no kanay tayo di nga dayamudom, baka malipak da tayo. Ano dayamudom tayo nga dayamudom, alwadam tapusom. At dadagiti kakabsat tayo, nga uray iti panagserbida to nagtiglesia. Panagtulong da kay iti kasapulan. No minsan, handa nga maliklikan tagdayamudom. Maglaki din tadagiti money counters tayo kat sanda ngagdaydayamudom nagbilang dati offerings tayo. Uray no isudalangan piman ti mabatbati ti tunggal Domingo. Nagsapad nga sumangpet ti Domingo, agatender da iti Ilocano worship, agatender da ti Sunday school, kalpasan na, di pa ilan nadalpas ti Sunday school, inot dan ngagpukaw ta mapanda nagbilang ti offering. Nalpaston ti service ti traditional, ituloy da nga bilangan dayjay offering ti Ilocano, kasla nagaduya. Kanton malpas nga bilangan ti offering ti Ilocano, isarunod nga bilangan jay offering iti traditional service. Mabutan da piman ti pangaldaw. Nakaawit to na aming nga tao, isuda, agbilbilang danto pay lang.
At danto pa'y may sa kadakwada, abutin danto pala iti contemporary, aging gamalam, isunto pala tagbilang, inton malpas ti service ti malam. Imbaglaki din tangag dayday mudong, kunada, panagserbi dayjay pastor. Yung kunak mo, siguro panawin mo tin nga, dagiti do mga services ket, agi appoint dati money counters. Diyan mo no niya tirik na, dagiti anak ni Kabsat nga Ethel di Domingo. Ginuyod na ni Ethel di Domingo nga nagbilang, ito offering. Pasado las 12, di na pala nalpas nagbilang. Agur uray, dagiti talong anak na nabisinan dan piman. Madayaw ti apo ta, uray no ado, dagiti aramid ti iglesia, uray no medyo makabannog, dagiti aramid to nagtiglesia, awan tayo niya nga mga panagdayamudom, dagiti agserserbi. Saan tayo kuma ang mapadasan ti dayjay? No, adda dagiti ipaaramid da kada tayo, adda ipaakam da kada tayo, ket kuna tayo, apay siyakmanin pastor, apay awanin sa bali pastor, apay data ulat ikanay nga makitkita yung pastor. Instead, let us serve gladly. Let us serve joyfully. No, da ipaakam da kada tayo, da iparami da kada tayo, awaten tayo asiraragsak. Agserbi tayo ti Diyos asiraragsak. Kasi ti panangawag ti Diyos kan Propeta Isaias. Ti Diyos awawagan na kang agserbi. Saan tayo nga mabalin nga ibaga? Saan ang kamay kari, pastor? Pastor, adu dagiti nung sukimatik ti bagi ka, adu dagiti nagkurangak, adu dagiti basbasol ko, saan ang kamay kari nga agserbi? Anya tinaramid ni Yahweh kan Isaias, idingin na yaban na isuna. Nangikabil ni Yahweh iti biggang, iti dayjay ngiiwat na dila na, ket kunana adtoy, nadalusan ka. Kas, idaton mo ti biyag mo ken Apo Dios, ken Apo Jesus, tapno agserbi ka asiraragsak, ti Apo dalusan na ka, ti Dios, ugasan na, dagiti milat iti kararwam. Ti Diyos punasan na amin arugit iti puso. Kat ibilang na ka, amay kari, at dumatag ti sangwanan na. Ibilang na ka, amay kari agserbikan ko na. Kat no inbilang na ka, amay kari agserbikan ko na, agserbika asiraragsak. Kas tamat, iti inaramid na kada Santiago ni Juan Simon kan Pedro. Santiago, Juan, Andres kan Pedro. Ti ebanghelyo tayo, saritaan na, ti panangawag na kay ti umunang upat nga dalan. Idi ang napadasan da Pedro ti na imatangan da Pedro ti milagro ngay naramid ni Jesus kadakwada. Kuna ni nagparintumong ni Pedro ket kuna na adaywan na ko apo ta may sa ka man nagbasol. Ket idi nga nangig ni Jesus daytoy. Ni Jesus kinunana manipod ita sumurot ka kanyak manipod ita agbaling kanton ang mangalap kay iti tatao. Come follow me, for from now on I will make you fishers of men. Jesus ni Jesus, saan na nga kinita ti kinarugit, kinamanagbasol ni Pedro. Ti kinita ni Jesus ken Pedro ket iso may kari nga agserbikan ko na.
So Jesus makes him worthy. Just as Jesus makes him worthy to follow him, to serve him, just as Yahweh made Isaiah worthy to follow him, and so the Lord is calling you to follow him, to serve him, and he makes you worthy to follow him, to serve him. And as you follow, as you serve him with gladness, serve him joyfully. Apay ang masapol ng agserbi tayo as iraragsak. Serving joyfully makes our light shine. Kas agserbi tayo as iraragsak, rumangrang-rang tilawag tayo. Rumangrang-rang tisilaw tayo. Sige man mo't, sino nga'y ti tao nga mamati, wano umasidag iti dayjay tao nga kanayon nga nakasimangot, kanayon nga nakamurarag. Nakabirduot lang nga kanayon. May tured yung kadi nga sitgan. Narigatin, baka yagyagan nakpay. Ngem kadigiti tao, asira ragsak nga agserserbi ka na po Diyos. At adapay nga aglaw, silnag tilawag da. At adapay nga adu, dagiti tao, nga masidikan katakwada. Kat mo ibingay dati ebanghelyo, at adupay dagiti dumngag katakwada. As we serve God joyfully, our light shines brighter. And as our light shines brighter, more and more people will see that light. And more people will come to know Christ. As we serve the Lord with a joyful heart, as we serve the Lord joyfully, as we serve the Lord with gladness, Jesus, I assure you, will make your life and your future bright. Saan ka lang nga aglawag? Saan lang nga rumangrang tilawag mo na ti apo ikanaka iti napintas ang masakbayan. And that is the blessing of someone who serves joyfully. At dadagiti ka nito nga, no naduma ko na, apay siyak man ti magaramid da ito eh. Oray pastor akong kakabsat, naduma ka dumtengmet da ito panagdayamudom kanyak. Apay awan la sa balin. Apay awan la sa balin. Ngam nung maamiris ko da ito, niya apagdayamudom da taon. And then later on, I realized, pasat daytoy ti panangawag ti Diyos kanyak. This is part of my calling. And God, Jesus continually calls me to serve Him. I take those as opportunities for me to serve the Lord. Nairapit dita liturgy tay kakabsat. Dagiti opportunities apang awagan ti Diyos katatayo nga agserbi. Kas basaen tayo dagita, kas i-check tayo dagita as joyful service form. Naglagi pa nyo kadi. At ti apo, awagan na ka, tapno agserbi at siraragsak. Ti apo, awagan na ka, agserbi at siraragsak. Kaya't nga awagan na ka, ngagbalin nga intercessor. Kaya't nakangawagan, ngagbalin nga Bible study leader, cell group leader, covenant discipleship group leader, Sunday school teacher, volunteer para iti church, money counter, praise and worship leader, liturgies, usher, communion steward. The Lord is giving you opportunities to serve. And as you fill up that form, my prayer is, may God
give you a heart that is joyfully serving, a heart that is willing to joyfully serve, a heart that is willing to be used by Him. Ket kas agserbi kayo as iraragsak, ti Apo, ipaay na kumati na pintas ang masakbayan kada kayo. May God give you a bright future. May God give you a bright future. May God bless you. May God bless you as you dedicate yourself to His service. Idi, may sa ka-member ti junior choir. May sa ti insuro ti diakonessa mi idi. Siguro kay ti tagay Ilocos kan Pangasinan na mumuyo dahito yung diakonessa. May diakonessa nga Cristina Sanchez. Nga madda ni Canada itata. Ti may sa kay tinsuro na nga kanta kada kami dikit. I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. Iti refrain ko na. In the service of the King, every talent I will bring. There is peace and joy and blessing in the service of the King. So, I am happy in the service of the King. There is peace and joy and blessing in the service of the King. Dahil iti kararag ko ang maawat yung kumamad. Kasi raragsak kayo ngagserbi iti Apo. Naimbangal daw kada tayo aming kakabsat. Let us joyfully serve the Lord. Let us with a glad heart serve the Lord. Amen. Kas ipaay tayo ti daton tayo kakabsat. Nagiti sagot tayo. Iraman tayo nga daton. Dahil joyful service form tayo. Nagiti finilapan tayo nga joyful service form. Si kakararag ka di nga idaton nyo dahi tayo iti Diyos. The sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord, and we offer up to you the sacrifices of thanksgiving. We offer up to you the sacrifices of joy. Tiamaken anakku mo, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangguna, ti langit ken ti daga. Amen. Agkararag tayo. At tuyo Apo, dagitoy asagot, dagitoy daton ingkam ipaidaken ka. Siraragsak ingkam ipaay dagitoy o Dios. May ayo ka kadi kadagitoy. O Apo, nung manuman tinta dagitanak mo ita, isublim kadi kadakwada ti mamingasot pay adaras. Unod adupay, agsipot ta dagitoy ti pagayatam kada kami. Ti agbiag kami iti bihag, ngaglaplapusanan, bihag anaan-anay. Uno Apo, pagasatem kadi dagiti anak mo.
Maminsan pa'y, dawatan mi, kung sagraram na gito yung asagod na gito daton. Aramatam tapnod adu kadipay, ti makamamukan ko. Benedisyon mo na giti joyful service forms ngayong kami paay. May ayo ka kadiwapo ka na gitoy. Kasi daton mi ti pagimi, ti so amin mi, asiraragsak nagserbi. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Adyamanaken ka, Jesus mangisalakan ko. Siya ti sinubot mo, ken sinapuyot mo. Idaton ko ken ka, o Diyos na marswa, amin daytoy biyak ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyak, adua sa likwa, balitok ken pirak, wenno kinabak ng tila dawat ko, apo ket awaten, daytoy adaton ko, tapno aramaten, isulaeng ama, sagutin nakiten, sapay kumapatgan. Kanigiti at na special dawat na iti apo, awisan kayong may tisangwana, nagparitumeng, tapno may kararagan kayo. Jakman namnamaen, asyaktiin kabig-bigen, di may sakas kanyak, di rumbeng ayaten, idaton ko ken ka, o Diyos na marswa, amin daytoy biyak ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyak, adua sa nikwa, balitok ken pirak, wenno kinabak ng tila dawat ko, apo ket awatem, daytoy adaton ko, tapno aramatem, isulaeng ama, sagutin nakiten, sapay kumapatgan. Kararag tayo. Manakabili na Diyos, nailangitan nga Ama, una ayat a Jesus, o Espiritu Santo, umasidag kami kan kaita, at tuyo apo dagit anak mo, si paparinto mong daita, yak nga muha po na niya, dagiti specific adawat daken ka. Na niya, dagiti araraw daken ka ita. Nga may salang wapo tamuk iti dayto nga oras. Awan ti sabali, amay kay paay ti sungbat kay iti daw-dawad da, no di si kalahing o Diyos. Gapu na wapo uya sidag ko'y daken ka ita. Iya sidag ko wapo dagiti kararag dagiti araraw dagiti daw dawat daken ka. Ingkakad iparabaw ti imam kaditul ulo da ita Dios. Makita da ko mati imam wapo kun marikna da ko mati imam nga addaan nakaparabaw ti ulo da ita ta. Mang benedisyon ka dakwada.
Mangagda ko matitimak mo wapo. Ngagkon ko na. At to'y binendisyonan ka. At to'y dengdenggek dagiti karkararag mo. Awatem ti sumbat na ita. Kastamat uwapo taramidem kay iti adda iti pagtutugawan. Iso da nakatakder ken nakatugaw. Agraman dagiti adda ang nakasuway ba iti online worship. Denggem dagiti araraw da, denggem dagiti karkararag da. No adaman masakit kadakwada. Dagiti adda ti daytoy santuaryo ken adda ang nakasuway ba iti online worship. Ipaay mo uwapo ti panakaagas kadakwada. Agasam ka dita. Receive your healing, dear brother. Receive your healing, dear sister. Itinaga ni Jesus ang manubot. Itinaga ni Jesus akalaingan a doktor. Awatam di panakagas. Awatam di panakagas. Cancer, mapukaw ka. Diabetes, hypertension, stroke, kidney problem, heart problem, ken anyaman pa'y asakit, mapukaw ka, itamat lang, itinaga ni Jesus. Tagikoon mi o apo ti panakaagas. Tagikoon mi o apo ti panakaagas. Kastamot o Diyos, iraman mi ti karkararag mi ita, ti pamilya pinanawan ni Nanang Claring Mansano. Ni kapsat nga Marlene, kadagiti, kakapsat na, anak, apo ko, dahito nga, pimusay nga ina. Ipaay mo ti panakaliliwa kadakwada. Ipaay mo ti panakaliliwa kadakwada. O Diyos, malagip mi mo, dagiti kakabsat, isuda na biktima ti ginginad. Ija Ilocos, di Abra, kadagit na dumapay apaset, itinasyon mi ita. Tulungam ka dita. Agyaman kami, iti oportunidad ngayon paay mo kada kami, tapno makatulong kami mat kadakwada. Karita na kami pa'y kanadadupay kaditi karita mo Diyos. Tapno mabalin mi ti agtultuloy at tumulong kadakwada. Wapo, maminsan pa'y ikarkararagak dagito yung anak mo ita. Denggam ti kararag mi. Denggam ti kararag mi. Denggam ti un-unoy mi. Iburay mo tadado nga parabor kat pamedisyon ka na kami. Tinagan mo Kristo, dahil ito'y pakikaasi mi. Amen. Kanamen. Agurayak nga iti panagsublim, Jesus. Tapno sa grapekto, ragsak ti agibus. Agyaman na Kuken ka, o Diyos na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyak, adua sanikwa, balitok ken pirak, wenno kinabaknang, ilaeng dawat ko, apo ket awatem, daytoy adaton ko, tapno aramatem, isulaeng ama, sagutin nakiden, sapay kumapatgem. Kakabsat, ti Apo, ti Diyos na asika na ayat, ti Diyos, ina, dinangag dagiti karkararag tayo. Ti Diyos, inawat, nagiti daton tayo. Kasko na tayo, idaton ko ken ka, o Diyos, anamarswa. Amin da ito'y biyag ko, puso ken kararwak. Inawat na, ti daton mo, ken kwa na ita. Agyaman tayo.
agyaman tayo. Katkas, naayayo ti daton tayo. Dawatin tayong magtutuloy nga rod, ti panang bendisyon na kada tayo. Ti bendisyon ti Dios ited na ken ka, para murna ited na't familyam. Ti masakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusom, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos ited na't anak mo, para murna ited na't apapong. Ti masakbayam, tawina na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon ited na. Tinagan Tama, Tinagan Espiritu Santo. Amen. Amen.